gratia quente de nos animum Yeritin agans quilis in sein autitimo. Alleluia, Ordi. Nike, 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 Lucy, Nike, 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 Nike. Look at the kids, kids, they stand in line. Wait, guys, we have to turn around. I do. Cannot take, Ay mama. Oluruz mi yasın gel çağmen alalıya bir yasın. Demiyor sağ çan tarafı son galiba. Hiç mi yet kalsın? Oluruz yun yun par dolu var koy bu kusun tam. Ağacı bir işte var bir diyanı sabit edin çağmen. Ne yavaş kalabut yalın zera çesu. Ne var ya asar sute Oh, yeah.
Shai, Kel Takaborujun, Kristonei, Chiz a chiz sugus der stova perges ses verdi megat erget ste shlori barutyan rov amenagal der astvat merget choy evon pari chevi savada tsrot chiste sakhorde pahia pasanian savada tsel do tonia skuti patagan haukan gayere benin yevanere bitishnam yazar Anun hor yevort voye vokuy serfo amen niasi. Դեղյակ չեմ ես։ Ես էլ դեղյակ չեմ։ Աղավնին այն մանում ավելի լավ։ Աղավնի ճարի։ Ով աբեր, հա աղավնի։ Աղավնին այն մանում սրավում։ Մի կտակ մեզի։ Պիտնոչ ես տամ։ Վերցանամին չեղամ, դանեմ ձամ ձերկը։ Հրամեք։ Հա, լեսան։ Yeah, I'm going to
Okay.